Recently koktama pirjagui thongmani aborok tonorok nugui mankha onorak dubolni Uk07 rider जों bono babo bhaiya hinkhe jotono sini bayo haste gwnangui hinkhe bo recently accident wngmani yagulo hospital o admit tei o hospital o admit wngnani swkang bo kwbangma depression o twiwi 2 ghonta romoi kaisa blog swnamui bini joto depression ni kok no sawui khana rwkha. Aboni yagulo kheno bo Instagram live bo phaiui on live bo bini bwkhani kok rok no express khlaika tangui omo hai wngkha ani live bo tangui omo kahai wngnani nangkha joto efforts rwmani yagulo joto family no efforts tei bini wife no efforts rwmani yagulo phano joto bono doka rwkha tei yakari kwlangkha hini joto bini bwkhani kok rok no on live bo phaiui sapaikha. Aboni yagulo kheno samang a jorao bo fortuner chalogui tongo achomsa khlaiui kaisa jagao thutai rwma bai bo bini gari pura ulta pulta wngui thangkha emon jekha ulta pulta wngkha je amo hai khe normal gari bai ulta pulta wngkha hinkhe kebo phano banchi arono bekereng bukur kwrui khlaiui langma chowui phainai phiaba belai kheno koktwma kaham amsuk joratui ulta pulta khlaiui accident wngmani yagulo phano sak simi kisa duku mankha phiaba amsuk porjonto serious bo wngliya tei bini car crash wngmani o fortuner ulta pulta wngmani o video footages bo ani thani tongo norok naina muchungkha hinkhe comment section o thangui comment khlai sadi hinkhe accident wngmani to norok video nugui mankha na accident wngbai jebo ar jagao chirigui tongmani bini sorirok dukhu manjagui aboni yagulo kheno bono joto pal khlaiui hospital o tlanglai hospital o tlangui admit khlaimani yagulo kheno bono ventilator o toniui rwjakha belai kheno serious wngui thangmani bagui hospital o tongmani yagulo jotono pray khlailakha je bini amsuk jora accident kotor wngui thangmani yagulo phano teisa life kwtal khlaiui phirogui manphika jekono borok phano omo kahai khe accident wngkha hingkhe kebo phano banchiya obo jotono saimanbaio phiaba bini belai kheno kwpal kaham bini teisa life kwtal khe kifilui manphika hini jotono o kok no ma comment khlai salai tonglaikha social media o hinkhe no aboni yagulo tei kaisa viral video o nuknani mankha je ritika bini wife je bono khibi kwlang thangmani o wife bono hospital o admit wngjago bono naina phaimani tei bo bai kok lamrok salaimani kaisa footages o nugui mankha. Ar jaga nini bini fan following bono mwrwgui tongnai rok o video no capture khlai narakha tei o video no social media o rimani yagulo o video markeno social media o pirjagui viral wngui tongo hinkhe saimanya o video AI bai di swnamjak bwswk joratui kubui eba kheba AI bai swnamjak da norok no comment khlai sadi abo kubui je bini wife bono nainani phaikha nakiba obo fake AI artificial intelligence bai swnamjak kaisa video.